So finally, chini journey started ka. So finally, tahu Agartala sampai ya. Mas kasih tuh mas rong pore malah yuk nah. What is up everybody? This is your SBD back again with a fresh new episode, with a fresh new vlog. So tabu kung thanani nai tong Agartala wo for some official work and some special work. So vlog no nai tong dipulai sampai dote kata find tong like comment share subscribe kita pudi. So let's begin our vlog after this intro. So finally, chini journey starting ka. Jeng joto family kaisan thang lai tongo. Thang nai kaisa kuis jaga habjain toko ba habana habjain kering ka habgla tobo main chamong kangke ani college dress kaisa paijang nai tongo an bagi se thangai ma tongo. So vlog no nai tondi enjoy the vlog. सोचा नहीं दो बार चलो की गिरफ्त से भगा मैं एक गहरी सांस लेकर सब भूला भाई जादू सा है कुछ हवा में झंझट से दूर हूँ पड़ोसी की पीटी नहीं सुनी आज जो करो जो करना नहीं डरना कुछ अभी भी सोचे क्या सोचे कि दुनिया रहने दो या जाना मुझे घर नहीं इनको विचारों की है जड़ वही ये जो चमके तारे मेरे पे पूरी रात प्रकृति साथ है वो जो करीब पास नहीं हम गरीब बात में फिर भी जीत जारी है अतीत की चादर ओढ़े खोया आज उन गुफाओं में है चंदा जाके पीछे चिपटा रात इन पहाड़ों के चमकता जुगनू जैसे तारे लाख इन फिजाओं में लपक के बांधा मैंने फीता छाप छोड़े चला मुझे किस किस ने क्या क्या कहा भटकता रहा मैं सिर्फ आवारा. So finally, Sangbela Tripura University kana ono paisa paikya. Okay, amalai Thang ya ko ke pais naita Agartala. Ang actually lama sia. Ano je boitlang ka ang thango asujo. Ang sajong wasman tup thang jaya ang lama sini ata. Hebano enjoy kai vlog no. Gari ro gu ga laija khorang ro phano khnaya rong mano ka hamke. But enjoy the road. Mongkai Tripura University College. Oh jaga ang por na pano mapolia. Seler ni bagai. Ke among ka ke MBB. Omo Tripura University ni partno. Am bus kang wasi MBB. Iko among ke MBB College or University. I don't know. Nokha bana hari na chong mani. Sira kamang to ka. करे चले करे श्वेत पवन का चले नील गगन को चले नील गगन को So finally, tahu Agartala sampai ya. Ke gari parking khai. Tahu SBD service center na jolai jango. Pasti pana repair khai aku bas hemia. So thang lain nai service center make punugan. So tahu bright computer dogan sampai ja. Aro bibang tungi ko. Desktop ro customize khai mano.
and also cameras gear ro to moi ro second hand singan na he baba Canon 70D 200D Nikon flashlight do beng tong ro तब वो जगह SSD अपग्रेड खाई तो यहाँ के बैटरी शॉप है क्या तब SSD इंस्टॉल खाई क्या क्या तब वो जगह फाइल अब विंडोज अपडेट अपलोड खाई तो है ना कटाल के अनि फिल्म और थांग पाके उनका तबक लैपटॉप रिपेयर खाइबे क्या SSD कैसे थे पर का उनके बैटरी कटाल चेंज खाई क्या उनके बैटरी बखक के तबक थांगनाय नाना संग को प्लस सीरी बहाबनाय झंझट से दूर हूँ पड़ोसी की पीटी नहीं सुनी आज जो करो जो करना नहीं डरना कुछ अभी भी सोचे क्या दुनिया रहने दो या जाना मुझे घर नहीं इनको बेचारों की है जड़ वही तबक संग हकार सो बेरलाई तो का की संग भाई मास कैसा 2 मास रंग परे मालाय उखना है नहीं चबुई को सिरिदीप फटे ताक संग सेरे वो हाबुनाय क्या फाइनली शॉपिंग डन जे सामुं नाङै फेमिलि पाइखे सूट पाइना फैमा मांखा तब है ना इको गाड़ी फैसन थांग दं गाड़ी हाबमन परे नाय संग्र थांगाय तागो जागो जतन माइचाइ दंलायो को so finally ojago nana songro mai te chabaya kubai kya ke oina samung kam kan ke to complete dongkha ta khaina hai sung no ko firok pinai no ki fil thang pinai ta so nai tongge hong kha park na hale serok thanglai tong kha park ke sang tabok barani ong kholai kya thangai tong para facing han hai tabuk lengsu ka tine town benai mang no samu khlani ne ha yang waisa ma khale mang no so tam khlai kya no thang yang detail lusinai nai tong di satong ne na flyover to snow liya ka ke zang sing tong si ekdom marang ja tak satong firong mane somoy gonoron time no time to snow liya le ei bian thake where is the time 4:36 sorry so night on the vlog मेरी से परनीत आ जाओ ना तो सही ऐसी मन की है सच्ची तुम हो सितारों की परे हुई गलती सॉरी हमने गाया तुम क्यों सुनी किसकी मर्जी जो थे अब तो आए जा हमको ले जाए जा अब तो आए जा हमको ले जाए जा तो पेट्रोल पंप पैसा कोई लग पेट्रोल डालना तो गई पेट्रोल करी क्या तो जगह पेट्रोल डाला तो मसन जिन हम न समिया कमन फुट स्कूल नि बास 50,000
total hapka 1149 ni petrol bigra makhawana Hello guys, so finally Tamo hai no ko faisa ko kya ge no ko faisa ko mo pore ko no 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 ora Tamo pera sa ko ma tongo so te bad baki yango among kan ke laptop ni equipments orang kan ke samung rock sa jang nai so first of all I got a shirt serif ni it costs around like 700 so bahang jaka comment down khaidi next item among kanke ta koloma jorabla ke sarik sarikon ke sunya pandara wa shu thanango so I bought a half pant so next kanke mong kanke college dress college uniform camera girl kanke Miss Beauty chikonti so among kanke next long pant mong kanke like outdoor thana bagai worship ba program lo thana bagai among ki ko amhai ekdom silky za so among kanke second SBD KD haidwa mong kanke SBD kumo laptop external SSD dana bagai family SSD kaisa paikya ke SSD no kanke internal lo dawai mong kanke KD baki SSD te kai jaga dakata abo norok je computer use khanjaram ke sameno so the next order tongo first of all omo battery kasam battery katam ke laptop the pajak de omo kanke SSD SP ni SSD mo omo it costs like 1500 and battery omo kanke I think 3.5k so KD kanke 500 so total around like 515 almost 3.5 3 it's almost like 5 point something like bro thepama akubai 5800 na khata bro so asno tini ni je paimani begong tai barbaki bego daja or ki kati chajang ne ro ki yang ki sai tongo peong ti sai tongo na de tomani petis auto ni so no by direct they took back by fresh ni malena tata what is up guys so finally tini ni je Agartala thangmani akumani samung khlaimani je laptop ni samkhaiman rock ko full complete and clear tabo laptop katal battery plus katal SSD thepajak belakena tak katal to smooth no choli tongo but let's see holo ro performance bahing thang among ganke pedi sa sinchai opung degar man thini ke hate sake so vlog na ngo jora nak sinai khakhle nor joto nacho jaba kina nacho jaka like comment share subscribe khari bogi tapugdi hai nor bogi katal vlog bogi malai till then sanyo SBD see you soon in next vlog bye bye सामान बांध सोचा नहीं दो बार चेहरों की गिरफ्त से भगा मैं एक गहरी सांस लेकर सा भूला भाई जादू सा है कुछ हवा में झंझट से दूर हूँ पड़ोसी की पीटी नहीं सुनी आज जो करो जो करना नहीं डरना कुछ अभी भी सोचे क्या सोचे कि दुनिया रहने दो या जाना मुझे घर नहीं इनको विचारों की है जड़ वही ये जो चमके तारे मेरे पे पूरी रात प्रकृति साथ है वो जो करीब पास नहीं हम गरीब बात में फिर भी जीत जारी